anak yang lagi demam, batuk atau pilek nggak boleh mandi karena bisa bikin sakit tambah parah. Ini tuh mitos gitu. Mitos. Oh. Ya banyak tuh kan ya orang Banyak tua juga yang ya. bilang kalau lagi sakit jangan mandi, nanti sakitnya nggak sembuh-sembuh, tambah parah dan lain sebagainya. Padahal itu sebetulnya mitos. Pada saat demam kan anak bakal keringetan ya untuk menurunkan suhu tubuh. Kita bayangin kalau nggak boleh mandi itu rasanya pasti nggak nyaman banget buat dia. Malah bisa-bisa jadi infeksi nanti, infeksi sekunder kalau dia garuk-garuk, kotor dan lain sebagainya. Makanya ya sebaiknya tetap harus mandi untuk menjaga kebersihan.